Eru hundsvættir að ná ekki að fylgja eftir sigurnum mótið Víkingum? Já, það heldur svolítið að segja það. Við komum hingað með planið og að vinna hennar leik og við fórum ekki alveg eftir því. Því miður þá hleypum við þeim upp að liða okkar og barðum þetta áfram. Hvað fannst þið vantað í dag? Ég veit ekki, mér fannst þið bara ekki fylgja eftir. Þau kom smá momentum með okkur inn í fyrri hálfleik eftir í jöfnum og þurftum að fylgja því aðeins eftir en mér fannst ekki gera það. Mér fannst þeir voru undan í alla fyrst og annað bolta og við lentum bara undir. Þeir voru bara fyrsta sett í dag. Þeir voru svona fannst mér á köflum fullu auðvelt fyrir að skapa sér færi. Já, ákvarðanataka sem leiði til þess að þeir eru bara að fá komast þau öll upp hjá okkur og skapa sér færi út frá því. Við þurfum að bæta þessu og fara að verjast þessum föstum leikatriðum sem virðast vera aðeins erfið fyrir okkur. Nei, heldur þið að góðan leik á skilaríkinu? Já, því miður en þetta við erum liðs heild og við tökum allir tökum sem heild og við viljum bara halda áfram. Komum við bara hliðið ykkar núna, þetta verður bara út af framöndu sumri? Já, það var alveg við því að búast, þetta erfitt og núna já, höldum við bara áfram, það bara næsti leikur, FH heima og það ósköp einfalt, við verðum bara að mæta til leiks og vonast í þeim stugum.